Selamun aleyküm arkadaşlar, hayırlı günler, merhabalar. Şöyle bir baba tanısımız var, baba tanıs. Kaç modeldi bu hemşerim? Hemşerim Nadir Bey'in canavar tanısı. Bu aracın arızası neydi hemşerim? Akü bitti şu an. Bir de çalışmıyor. Hemşerim bana dedi ki bu araç marşa bastığım zaman tık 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 ediyor dedi. Burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Marş motoru çeviren kısmındaki ana sargı yüke bindiği zaman üstündeki solenoid dediğimiz itici sargıya yetecek elektrik kalmıyor. Geri bırakıyor. Marş motoru devreden çıkıyor. Tekrar solenoidi tekliyor. Marş motoru akım çekiyor. Tekrar yerine geliyor. Bu kısır döngü devam ediyor. Bu da akünün bittiğini bize aslında söylüyor. Hemşerim bir gösterebilir miyiz arkadaşlar? Bir marşa basar mısın? Videomuzu gece çekmek zorunda kalıyoruz. Bas hemşerim. Ses bu arkadaşlar. Bu akü bitti demek. Yani büyük çoğunlukla bu demek. Hemşerim, şimdi bir de farları yakar mısın? Şimdi bir diğer akü bitti arızasının anlaşılma yolu arkadaşlar. Bakın çok sönük yanıyor. Gördünüz mü? Akü bitmiş. Şimdi bir de bunu ölçerek teyit edeceğiz. Bu aküyü şarja bağlayacağız. Akü bitti şeyinin arıza teşhisinin birisi de şu göz. Bu göz arkadaşlar buradan baktığımız zaman siyah olmayacak. Siyah bu akünün şarja ihtiyacı var demek. Bak, düşük şarjlı, tam şarjlı. Burası yeşil olacak arkadaşlar. Şimdi bunlara bakımsız akü derler, susuz akü derler. İnanmayın, bunu evde kapağını açınca size izah edeceğim. Bir de bunu ölçümünü yaparak bir deneyeceğiz. Açtım. Şimdi arkadaşlar DC multimetre ile arkadaşlar ölçüm yapacağımız zaman DC düz akım, bakın şura düz, şura dalgalı akım, şöyle S çiziyor. DC 20 volta getiriyoruz. Kırmızı kablomuzu artıya, siyah kablomuzu eksiye tutuyoruz. Bakın 9.98 volta düşmüş. Acilen, çok acil bu akü saatlerce, belki de 1-2 gün şarjda kalacak. Akünün akım çekme durumuna bağlı olarak bu değişecek. Akü üzerinde, akü hakkında bolca konuşacağız atölyemize gidince, küçük depomuza gidince. Şurada da bir trigger kayışı sorunu gördüm arkadaşlar. Bakın trigger kayışına. Bu kapakları siz de açıp bakabilirsiniz. Bu araç senteden bile atlamış olabilir. Gevşekliği görüyorsunuzdur. Neyse, bu baba tanısa hep beraber bakım yapacağız. Bunları videolandıracağız. Şimdi ben aküyü sökeceğim arkadaşlar. Aküyü sökmek için baba tanısımızın şurada 2 vidası var. Şu sacı alıyoruz. Akümüz boşa çıkıyor. Sonra metrik 8 civatası var. 13 anahtar tutar. Buradan ve buradan söküyoruz. Kıvırarak bunu çekiyoruz. Ben hemen başlıyorum. Arkadaşlar, bu saç parçayı, akünün tutamağını, 2 civatayı söktük yıldız anahtarla. Bir kenara ayırdık. Şimdi burayı gösterelim. Aküyü sökmek isteyen arkadaşlar olur. Nasıl sökeceğini anlayamaz. Akü her zaman önce eksi kutuptan sökülür ama şu anda biz bunu ihmal ediyoruz. Ben yani ne yaptığımı biliyorum arkadaşlar. Şöyle söktük. Kutup başını tekrar takarken de üstüne kesinlikle çekiçle vurmuyoruz. Bu arayı ayırıp öyle takıyoruz. Şimdi akümüzü alıyorum. Aldık. Şöyle alayım ben bunu. Arkadaşlar, şimdi atölyemize gideceğiz. Bu aküyü şarja bağlayacağız. Şarja bağlarken neler yapıyoruz, ne oluyor, hepsini sizlere tarif edeceğim inşallah. Şimdi arkadaşlar, akümüzü aldık geldik. Ben bu aküyü bodrumda şarj edecektim ama ola ki redresörümde bir hata çıkar, yangın mangın oluşturmasın diye bir kenara odun da attım. Bunu balkonda şarj edeceğim ama balkonda rüzgar var, video çekmeme elverişli bir durum yok. Tamam, bu videoda akü bakım videosu değil, akü çok geniş bir konu aslında arkadaşlar. Sadece ben aracımızın marşına bastık. Tık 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 ses geldi.
Akünün bittiğinden şüphelendik. Şüphelenmedik. Tabii ben onu biliyorum, akünün bittiğini. Diyelim ki böyle bir durum oluştu. Ne yapacağız? Burada bir yol ayrımı var arkadaşlar. Akünün akşamdan sabaha bir lamba teyip gibi alıcının açık unutulup veya sabahtan akşama boşalıverip de hemen akü boşaldıktan hemen sonra işte o günlerde hemen bir gün sonra veya maksimum araca takviye yapıp çalıştırırsınız. Aracınızın alternatörü akünüzü 1-2 gün içinde doldurur. Ama akünüz boşalmış. Boşaldığını nereden anlıyoruz? Böyle ölçü aletleriyle akümüzü diyelim ki arabamız 3 haftadan fazla marşa basmadık. Şöyle de bir multimetremiz vardı. Ölçüm yapmayı da biliyorduk diyelim. Getirir ölçeriz. Artıdan eksiden 12.40'ın altına düşmüşse ekrandaki değer 12.40'ın altına düşmüşse bu aküde 3 hafta ve 3 haftadan fazla yatmışsa, aracın çalıştırılmamışsa araç, bu akü kesinlikle şarja bağlanacak arkadaşlar. Alternatörümüz bu aküyü doldurmaz. Niye doldurmaz? Akümüzün kurşun levhaları var, plakaları var içinde. Az sonra göstereceğim size arkadaşlar. Kurşun levhaları var. Bu levhalar arasında sülfatlaşma oluşur. Dolayısıyla da akünün levhalar arasındaki direnci yükselir. Eski elektrikçilerden gördüğüm buna şoklama dedikleri bir uygulama var. Siz onu denemeyin. Ben de denemeyeyim yani. Çok sıkışmazsam denemem ben de. Bu aküye direkt 18 volt verirler. Birkaç saniye aküyü böyle bir kaynatıverirler. Hani baloncuklar çıkar. Akünün öz direncini yırtmak için bu uygulamayı yaparlar. Bunu denemenizi tavsiye etmiyorum. Onun yerine redestöre bağlayın. Günlerce şarj olsun. Önemli değil. Kontrol altında tabii. Şimdi ama dediğim gibi akşamdan sabaha bitmiştir. Bu aküyü aracınızın trigger kayışlı değilse veya vurdurarak çalışmaya müsaitse, mesela Renault 12 Toros gibi, Broadway gibi araçlarda bunu vurdurarak çalıştırırsınız. Hemen 1-2 gün içinde aracın alternatörü akümüzü doldurur. Multimetremiz yok diyelim. Ölçme şansımız yok aküyü. Akümüzün 12.40 voltun altına düştüğünü nereden bileceğiz derseniz, birçok aküde bu göz olur arkadaşlar. Bakın düşük şarjlı diyor. Siyah. Bakın siyah. Düşük şarjlı dediği akünün 12.40 voltun altına düştüğünü gösterir. Yeşil olursa da tam şarjlı. Bura arkadaşlar beyaz gözükürse de, burada göstermemiş. Beyaz gözükürse de bunun suyu azalmış demektir. Biz kullanıcılar olarak da az sonra su konacak kapakları göstereceğim. Buna asitli su kesinlikle almıyoruz ve koymuyoruz. Onun ayrı bir ölçümü var. O ayrı bir ilim, ayrı bir iş. Biz buna sadece saf su koyuyoruz. Alırken de asitli olmamasına dikkat ediyoruz. Bunun aküsüne asitine bir şey olmaz arkadaşlar. Sadece saf su konur. Saf suda göz kararı plakalardan yukarı şu kutup başının boyu kadar olacak. Yani bu biraz yüksek olur da plakaların üstünde, diyelim ki plakalar burada, varsayalım ki bunun 1 santim üstüne kadar doldurduk mu akü suyunu, zaten bu gözümüz şarjı düşükse siyaha, şarjı tamsa yeşile dönecektir. Suyu azsa da bu göz beyaz olur. Bir de şöyle bir konu var. Aküler çok pahalandı arkadaşlar. Birçok arkadaşımdan duyuyorum. İşte aküm bakımsızmış diyor. Böyle gözü siyah oluyor. Marş basmayı verince aküyü değiştiriyorlar. Fiyatlar çok pahalı arkadaşlar. Şimdi benim yapacağım gibi ben az önce bu aküyü açtım. Bakın şuralardan belli olduğu gibi. Ama size göstermek için tekrar açacağım. Şöyle paldır küldür, acımadan, insafsızca tornavidayı buradan kastırıyoruz. Şu araya sokmaya çalışıyoruz. Bakın şöyle. Sonra tornavidamızı aşağı doğru ittirince bu kapak yerinden fırlayıp çıkıyor. Evet.
şekil A'da olduğu gibi fırlayıp çıkıyor. Birçok aküde bu kapaklıdır arkadaşlar. Kapakları açılır. Ama bizimkinde tapalıymış. Önemli değil. Şöyle yine tornavida yardımıyla bu tapaları açıyoruz. Bakımsız deyip de akü değiştirmek isteyen arkadaşların, işini dürüst yapan, aküyü kurtarmaya çalışan esnaf abilerimin ellerinden öperim. Onları tenzih ediyorum. Ama ben duyuyorum arkadaşlar. Bakımsız diyorlar. Ben birçok arkadaşımın aküsünü bu şekilde kullandım. 2 yıl kullanan, 3 yıl kullanan bile oldu. Bu akü değişecek dedikten sonra. Şimdi kameradan gözükmese de plakalar buradan belli oluyor da. Zaten bu bir akü ilmine dair bir video değil. Böyle ufacık bir videoya sığmaz bu. Çok büyük bir iş. Ama kullanıcılar olarak nerelere müdahale edebiliriz? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bakın plakalar gözüküyor. Plakaların üstünde su da gözüküyor. Aküye vurup suyu çalkalandırıyorum. 1 santim kadar yukarısında bütün gözleri bu şekilde kontrol ediyorum. Suyumuz tam diyorum. Şimdi bunu ne yapacağız? Bunu şarja bağlayacağım. Benim Indento marka 10 amperlik bir şarj aletim var. Buna şuradan gözükürse bakın. Bilgisayarlarda kullanılan içinde gözüküyor. Soğutma sistemi ekledik. Fan ekledik. Soğutma fanı. Çok ısınıyordu. Bu da ayrı bir videonun konusu. Bir gün ona da video çekeceğim. Neyse ben getiriyorum. Şimdi bakın. Siyah ucumu eksiye. Kırmızı ucumu da artıya bağlıyorum. Şarj aletimin de hemen fanı devreye girdi. Buradan da bakın multimetreyi de şöyle basitçe anlatayım. Off, kapalı, off, işler kötü gidiyor gibisinden. Onda 10 numara der gibi. DC 20 volta getirdim. Kırmızı propumu aldım. Kırmızı maşama kıstırdım. Siyah propumu aldım. Siyah maşama kıstırdım. İnşallah beceririm. Şöyle basitçe tutturayım arkadaşlar. Heh. Şimdi ben bunu az önce şarj etmiştim. Hatta bu konuyla ilgili bir video da çekmiştim. Eksiklerimi gördüm. Rüzgar sesi vardı. İçeriye aldım aküyü. Geçici olarak size video çekebilmek için. Şimdi şarj aletimi devreye sokuyorum. Şu anda aküm dolmaya başladı. Bakın yükselişe. 12.40 volt dediğim 12.40 voltun altına düşerse dediğim şu 62 63'ün yerinde 40 olur. Bu arkadaşlar 38 olsun ve akü 3 hafta ve 3 hafta üzerinde yatmış olsun, aracın alternatörü bu aküyü doldurmaz. Niye doldurmaz? Çok uzun sürer. O doldurana kadar da sülfatlaşma devam eder. Buradan şu sonuç çıkıyor. Akümüzün gözü siyaha dönmüşse kesinlikle bunu dönmüşse ve 3 haftadan fazla bu şekilde kalmışsa bunu kesinlikle şarja bağlıyoruz veya akümüzü götürüp elektrikçimize teslim ediyoruz. Diyoruz ki bunun bakımını yap. İşte suyu eksikse doldur, şarjı yoksa şarjını yap diye ricada bulunuyoruz. Onlar gerekenleri yapıyor arkadaşlar. Böyle bir şarj aletimiz yoksa bu işlemler yapılıyor. Ama dediğim gibi akünün farı açık kalır, akünün gözü siyaha döner, marşa basarız, aracımız çalışmazsa ne yapacağız? Aracımızı takviye ile çalıştırırız. Yani takviye yapılamayan araçlar da vardı. Onlar yeni nesil. Onlar kolay kolay aküyü de bozmaz zaten. Takviye yapıyoruz. Aracımızı çalıştırıyoruz. Akşamdan sabaha bir boşalma olduğu için akümüzün içinde bir direnç oluşmadığı için aracımız bunu hemen dolduracaktır. Yani akü 11 volta düşse bile, tabiri caizse tamamen boşalmış olsa bile araç bunu 1-2 gün içinde doldurur arkadaşlar. Ama bu göz siyah olup da bu göz siyah olduktan sonra bu aküde aracın üstünde 3 hafta ve 3 haftadan fazla yatmışsa çok derin deşarjdır. Bunu akü şarj aletinden başkası o öz direnci yırtıp devam ettiremez.
Bir kullanıcı olarak dikkat etmemiz gerekenleri sizlerle paylaşmaya çalışıyorum böyle. Ve lütfen benim videolarımı ileri sarmadan sonuna kadar izlerseniz. Çünkü videonun ortasında bir hatalı laf konuştuğum zaman bunu ileride telafi ediyorum. Aklıma geliyor. Bunları da söylemek istedim. Bakın şarj alıyor ve doluyor. Az önce kaç amper çektiğini de kendim baktım. 2,5 2,60 amper çekiyor. Bu da çok güzel bir çekiş. İlk defa şarja bağlandığına göre güzel bir durum. Bu aküde çok fazla direnç içinde öz direnç oluşmuş olsaydı burada ben 2 amperi göremezdim. Onun nasıl ölçüleceğine girmiyorum. Ola ki multimetresi olan arkadaşlar aküyü nasıl ölçer diye sadece bu bölümünü anlatmak istedim. Çünkü çok fazla uzuyor video arkadaşlar. Bir de akümüzü diyelim ki şarj ettik veya takviye yaptık. Aracımızı çalıştırdık. İşe gittik. Geri geldik. Birkaç gün kullandık. Bu akü dolmuş mu dolmamış mı ölçüm yapacağız. Multimetremiz varsa böyle ölçüm yapıyoruz. Veya buradan gözü siyah mı diye bakıyoruz. Ama burada dikkat etmemiz gereken konu da şu. Şarjı kestikten sonra hemen aracın üstüne götürüp akü bağlanmaz. En azından şöyle bir 3-4 saat kadar dinlendikten sonra bağlamaya gayret edin. Bağlansa da birdenbire aküye bir şey olmaz ama akümüzü yorar arkadaşlar. Burada esas önemli dikkat etmemiz gereken konu, ben bunu şarj ettim diyelim şimdi akşamdan sabaha kadar. Sabah şarj aletimi söktüm. Akümü ölçersem bu aküm bana doğru bilgiyi vermez. Ben bu aküyü en az 12 saat sonra ölçmem gerekiyor arkadaşlar. Yani bu aküyü sabaha kadar şarj edeceğim. İşe giderken kapatacağım. Tezgahımı toplayacağım. Ama akşam işten geldikten 8-10 saat sonra 12 saat sonra ölçümünü yapacağım. 12.40 voltta kalmış mı kalmamış mı diye. Normal sağlıklı bir akü burada 12.60, 65, 12.68 gösterir. 12 saat sonraki ölçümde. Veya kontağı kapattınız. Araç alternatörü 14-14,5 volt gerilim ürettiği için kontağı kapatır kapatmaz burada ölçüm yapın 13.50'lerde görürsünüz. Oo aküm ağzına kadar dolu diye düşünmeyin. Çünkü ölçüm hemen hemen 12 saat sonra yapılacaktır. En sağlıklı ölçüm. Bir konu da diyelim ki gözümüz yeşil. Akümüzün şarjlı olduğunu düşünüyoruz. Ama marş yapıyoruz. Akümüz alternatörümüzü çeviremiyor. Marş motorumuzu çevirip çalıştıramıyor. O zaman da arkadaşlar bakın şurada 6 tane gözümüz var. 6 tane ayrı akü düşünün burada. 6 tane küçük küçük akünün birleşiminin bir akü, bir batarya olduğunu düşünün. Ki böyledir. Kendi içerisinde bunlar seri bağlıdır. Her biri 2 volt gerilim verir. 6 kere 2 de 12'dir. 12 volt alırız. Burada göz yeşil olabilir. Bu göz birini gösteriyor arkadaşlar. Yani en azından biz böyle anlıyoruz. Diyelim ki şurada bir göz koptu. Seri bağlantıdan çıktı, koptu. Bu akü 12 saat sonra ölçüldüğünde gözümüz yeşil olsa bile 10 volt gözükecektir. Akümüzün esas değişimi o zaman gelmiştir. Bunun marş anındaki akünün kaç volta düştüğünün de ölçümü var ama onu elektrikçiye siz regülatörünüz yoksa elektrikçinize akünüzü şarj ettirmişseniz onlar onu kontrol ediyor arkadaşlar. Bu akü ölmüş veya sağlam diyorlar. Mümkün mertebe marş anında da 10 voltun altına düşmeyecek akü. Yani bunu biz yapacağız. Aküyü bağlayınca kaç volta düştüğünü size buradan göstereceğim. Aynen bu şekilde ölçü aletimizi ayarlayacağız. İçeriden biri marşa basacak. Ben buradan anlık ne kadar düştüğüne bakacağım. O da budur. O da 10 voltun altına düşmeyecek. Yani biz ölçüm yapacak olursak bu şekilde bakabiliyoruz. Şimdi ben bu akümü balkona çıkaracağım. Bakın yaklaşık 1 saattir şarj olduğu halde gözlerimde hiç böyle kabarcık çıkma durumu yok. Biz ona kaynama diyoruz. Öyle fokur fokur kaynama değil de böyle pıt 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 kabarcıklar çıkar. Böyle kabarcıklar çıktığı için değişik bir gaz salgılıyor arkadaşlar. Aküyü
Kapalı alanda mümkün mertebe şarj etmeyin. Şu anda kusura bakmayın, benim de boğazımda karıncalanmalar başladı. Sağlık için çok tehlikelidir. Açık alanda yapılırsa daha iyidir. Evet arkadaşlar, akümüzü açık alana aldım. Yaklaşık 2 saattir kadar daha şarj oluyor. Şu üstündeki muhafaza kapağını tekrar örttüm. Aralardan hava alıyor. Şimdi şöyle bir durum var arkadaşlar. Şarj olurken şu kapağı çıkarırsanız, akünün gözlerinin bölümlerini ayıran kapağı, yani su dolum kapaklarını çıkarırsanız çok iyi olur. Çünkü akünün havalandırması tıkalı mıkalı çıkarsa tıkanan göz şişip patlama yapabiliyor. Bunu da söylemiş olayım. Akümüz şarj olmaya devam edecek. Açık havada olduğu için sağlığa zararlı bir şey, gazlar havaya karışmış olacak, bizi etkilememiş olacak. Böyle balkonda, evimizin arka balkonunda ufak ufak bu şarj olsun, bakayım ne olacak. Evet arkadaşlar, akümüzün şarjı devam ediyor. Ne kadar zamandır devam ediyor derseniz, bir gece bir gündüz oldu. Bir fiil şarj oluyor. En sağlıklı akü şarj etme yöntemi de ara sıra akünün elektriğini kesip, yani redresörümüzü kapatıp geri açmak şeklinde oluyor arkadaşlar. Yani bunu şarja bağladım, 3 gün şarjda kalacak. Bu pozisyonu akü sevmiyor. Şimdi size bu videonun bu kısmında esas göstermek istediğim, hani akünün gözü siyaha dönmüşse ve ister araç ara sıra çalışarak olsun, isterse araç hiç çalışmadan olsun, videonun önceki kısımlarında akü yatmışsa demişim ama araç çalışıyor bile olsa ara ara, bu siyahta kalıyorsa gözü veya multimetre ile ölçtüğümüz zaman 12.40 voltun altında bir değer görüyorsak, 12.40 volt akünün bittiği eşiktir arkadaşlar. 12.40 voltun altına düştüğü zaman akümüz bitmiş demektir. 12.39 olsun, bir birim bitmiş demektir. 11.80 olsun, tamamen bitmiş de diyebiliriz. Yani buna benzer. Burada 12.00 görelim. 12 voltu görelim. Yine de bu akü %50, %60 hatta %70'lere varan şekilde bitmiş demektir. Akünün tamamen bitmesi önemli değil. 12.40 voltun altında oldu mu akü bitik sayılır. Hani diyordum ya, araç, bu akü gözü siyaha düşmüş. Ölçümde de 12.40 voltun altına düşmüş durumda iken 3 hafta gibi bir süre ve daha üzerinde, ister araç çalışsın isterse çalışmasın, gözümüz siyahsa, orada da 12.40 voltun altında değeri görüyorsak ölçümde, bu araba aküyü dolduramaz dedim. İşte bunu size göstermeye çalışıyorum arkadaşlar. Araba aküyü her şekilde doldurur ama akü almaz. Akü akım çekmez. Bunu da redresör kırar. Bunu da nasıl kırar, bu öz direnci, akünün içinde oluşan öz direnci nasıl kırıyor derseniz, bakın. Günlük taşıt araçlarımız maksimum 14,50 volt gerilim verir aküye. Ama redresörü görüyorsunuz, neredeyse 16 volta dayanmış. Bu aküyü bir miktar daha şarj edeceğim şu anda, çünkü akım çekiyor. Onu da ölçtüm. Az da olsa akım çekmeye devam ediyor. Yani daha tam olarak dolmadım ben diyor aslında. Gözümüzün yeşili de yeşile dönmüş ama içinde bir sülfatlaşma, bir direnç varsa bunların tamamen kırılabilmesi için bu yüksek gerilimde biraz tutacağım akümüzü. Kaynama dediğimiz olayı da göstermek istiyorum. Bakın, bu kapağı içine toz girmemesi için emaneten oturtmuştum arkadaşlar. Kendinin akünün gözlerini kapatan kapağı, bakın şurada bekliyor. Kapağımızı aldık. Şimdi buradan bakıyorum. Soldan sağa diyelim. Birinci gözde kabarcık var. Bakın 2'de var. 3'te var ama zayıf. Şu anda içinde
lamba parlayan göz. 4'te çok güzel var. 5'te çok güzel var. 6'da çok güzel var. Bakın bu gözün direnci yüksek kalmış arkadaşlar. Bunun gözlerin hepsi mümkün mertebe bu şekilde kaynayana kadar bu aküyü şarjda tutacağım diyorum inşallah. Bu akü 2 gece 2 gündüzdür. Yaklaşık 1 saate 1, 2 saate 1 şarjı kesilip tekrar açılarak şarj oluyor. Büyük ihtimalle bunu aracımızın üzerine yarın atacağım. Ondan sonra orada da marş anında gerilimin ne kadar düştüğünü sizlere göstermeye çalışacağım. Videomuzu da bitirmiş olacağız böylece. İşte şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Aküm şarj olmaya devam ediyor. Multimetremi kapatayım ki off konumunu alayım, kapansın ki multimetremin pili bitmesin arkadaşlar. Şu küçücük bir multimetre dünya kadar iş yapıyor. Ben bu redresörü 2015 yılında 70 TL'ye almıştım arkadaşlar. Birçok aküyü kurtardım, yani öyle böyle değil. Parasını defalarca kere çıkardı. Eşimin, dostumun ne aküsünü kurtardım. Kendi akülerime bakım yaptım. Kendi tanımsızımız vardı. Mustafa Çetin, saygıdeğer ustamla beraber almıştık. Toplayıp keyfine anlatmak için. Onun aküsü hatta hiç 0 nokta küsürlerde akım çekiyordu. Bir hafta boyunca şarj etmek zorunda kalmıştık. Hepsini şu 70 liraya aldığım şarj aletiyle yapmıştım. Bunları mümkün mertebe alın arkadaşlar. Kesinlikle zarar etmezsiniz. Bir akü kurtarsanız paranız çıkar. Çünkü birçok esnaf arkadaşımız artık akünüz ölmüş deyip değişime gidiyor. Bu da bizi maddi olarak yoruyor. Bakın gözümüz epeyce yeşile dönmüş. Ama o dediğim 3. gözde biraz daha kaynamasını bekleyeceğim bunun. Şarjını kesmek için. Herhalde bu sabaha kadar daha duracak. Ondan sonra aracın üstüne atmaya gideceğiz inşallah beraber. Evet arkadaşlar, akümüzü aracımızın üstüne koyduk. Gözümüz yeşil. Bunu 12 saat bekledikten sonra size ölçümünü göstereceğim demiştim. Daldık, marşa bastık, gösteremedik. Ama 13.18 geldi. Ben de çok şaşırdım, yani bu kadar güzel bir çıkış vereceğini düşünmüyordum. Akü de yeniymiş. Hemşerimle konuştuk, sordum. Şimdi akünün, yani aracın aküyü doldurup doldurmadığını nasıl anlayacağız? Bakın şu anda aracımız çalışıyor. Alternatörümüz 14.50 14.45 arasında geziniyor. Ama bu durum bize gerçek değeri vermez arkadaşlar. Aracın elektrik alıcılarının hepsini açmamız, ondan sonra buradaki değere bakmamız gerekiyor. 13.50 voltun altına düşmemesi gerekiyor. Hemşerim, aracın elektrik alıcılarını bir açar mısın? Farlarımız yandı. Kısa uzun farlarımız yandı. Başka açacak bir şey var mı hemşerim? Arkadaşlar bakın, 14.20'nin altına inmiyor. Aracımız çok güzel şarj ediyor akümüzü bu şekilde. Kapat hemşerim. Alıcıların hepsini kapat. Aracı stop et hemşerim. Bakın stop ettik. Gerilim değerimiz düşüyor. Şimdi bir de marşa basar mısın hemşerim? Marş anında ne yapacak bakalım. Arkadaşlar maalesef bizim cihazımız marş anındaki düşmeyi ölçemedi. Tamam hemşerim, stop edebilirsin. Bunları böyle acizane sizlere göstermek istedik arkadaşlar. Son olarak diyoruz ki düşük şarjlı akü yatmayı sevmez. Düşük havalı lastikte gezmeyi sevmez arkadaşlar. Bu bir altın kuraldır benim için. Ben böyle düşünür, böyle inanır, böyle yaparım. Eksik bir şeyimiz kaldı mı? Söylemeyi unuttuğum bir tek şu var. Akü suyunu elimize, gözümüze ve kıyafetlerimize değdirmiyoruz arkadaşlar. Tehlikeli bir asittir.
Aküye asitli su konmaz dedim. Bu akünün içindeki suyu boşaltıp tekrar doldurmak için bu kural geçerli değil. Üstünden bir miktar eksilince yarım santim, 1 santim, o zaman sadece saf su konulur. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Hayırlı günler, hürmetler, saygılar.